See võib olla kõige veidram sõjalaev, mis kunagi ehitatud. Sellel polnud relvi, mootorit, ainult üks missioon – teha jäätist. Lugu algab 1914. Aastal, kui merevägi keelas oma laevadel alkoholi, jäätis hakkas seda aegamisi asendama. Teise maailmasõja ajaks, kui 100 000 meremehed küpsesid Vaikse ookeani päikese all kuude kaupa, sellest oli saanud asi, mida nad kõige rohkem igatsesid. Kui lennukikandja Lexington 1942 aastal Korallimere lahingus põhja minema hakkas, osa meeskonnast ei jooksnudki päästepaatide poole. Selle asemel tormasid nad sügavkülmikute juurde, kühveldasid jäätist oma kiivritesse ja limpsisid seda enne vette ronimist. Ülemjuhatus märkas seda kinnisideed ja otsustas selle asemel, et seda takistada, sellele hoopis hoogu anda. Ainuüksi 1943. 9. aastal tarbisid Ameerika väed 135 miljonit naela kuivatatud jäätise segu. Suurtel lennukikandjatel olid oma jäätisemasinad ja hävitajaid premeeriti isegi jäätisega, kui nad päästsid merest alla kukkunud piloote. Aga väiksematel laevadel nagu hävitajad, allveelaevad ja patrullpaadid polnud ruumi külmutusseadmete jaoks. Seega laenas merevägi armeelt betoonpargase ja kulutas $1 miljon, et muuta see ujuvaks jäätise tehaseks. Betooni kasutati sellepärast, et kogu teras kulus sõjalaevade ehitamiseks. Pargas suutis valmistada iga 7 minutiga 10 gallonit jäätist. See teeb umbes 5 tonni päevas. See on ligikaudu 70 000 portsjonit päevas. Rohkem kui küll minu jaoks. Pargas ei suutnud ise liikuda, seega vedasid puksiirid seda mööda Vaikset ookeani ringi, kus see varustas jäätisega kõiki laevu, mis seda vajasid. Ja see polnud ainus, neid oli veel 2. Ametlikult olid need külmutuslaevad, mis vedasid 1500 tonni külmutatud liha. Kuid keegi ei mäleta neid liha pärast. Kui sõda lõppes, kurtis legendaarne merejalaväe kolonel Chesty Puller, et jäätis on nõrkade toit ja väitis, et selle asemel peaks olema õlu ja viski. Kuid vastloodud kaitseministeerium valis jäätise ja pole kunagi tagasi vaadanud. Isegi tänapäeval on mereväe laevadel pehmet jäätist pakkuvad masinad. Kui sulle meeldivad sellised huvitavad sõjalood, siis telli kanal.